Dan gereja kita bisa di tahun yang keempat ini semua karena berkat Tuhan. Karena Tuhan Yesus yang besar, amin. Karena Tuhan Yesus yang dahsyat di dalam hidup kita. Bukan karena kuat dan gagah setiap kita, tapi semua karena berkat Tuhan. Kita mau nyatakan di tempat ini. Sebab Tuhan maha besar dan sangat terpuji. Dia lebih dahsyat dari segala Allah. Haleluya. Sebab Tuhan maha besar dan sangat terpuji. Kuasanya dahsyat menghancurkan musuh. Sebab Tuhan maha besar dan sangat terpuji. Dia lebih dahsyat dari segala Allah. Sebab Tuhan maha besar dan sangat terpuji. Kuasanya dahsyat menghancurkan musuh. Haleluya. Dengan semangat kita mau katakan, sebab Engkau maha besar ya Tuhan. Siap melompat bagi Tuhan, siap memuji Tuhan.